Anai New Free bơni ayŏng adơi plơi pla, hmâo tơ ayŏng adơi mơi, hmâo tơlơi mơyun, ră anai jing hrơi tơjuh dêh. Hmâo mông biă, ñu rai ngui pơ sang, kơ tơlơi ră ruai biă tơ ayŏng adơi kơ mơi anai. Anŭn mơi kiăng ră ruai mơ̆, kơ tơlơi kâo kiăng tơña ñu biă, tơlơi hơdip ană ƀôn sang Dêga ta lĕ tui lĕ, ayŏng adơi tơ pơ Mi dih. Đa lĕ tơpul anai djơ̆, đa lĕ tơpul dih ƀu djơ̆ ôh. Đa lĕ krŭ anai tlaih, krŭ dih ƀu tlaih ôh. Anŭn lĕ tui hrơi tơm brơi, blan tơm dih ta ƀuh laih, tui mă hlơi đa hlŭn, siu hlŭn kơ. Mă tŏn dêh. Mơi tơ juăt mơ̆, ƀing mơi hlâo dih anŭn đuaĭ pơtlê. Nao truh pơ Ia Hmar, truh Kampuchia, samơ̆ ñu lĕ, kơ rơmă krư̆ hĭ. Ñu lăng pia nao pơ Kampuchia, lĕ truh pơ Mi, Canada. Tui ta hmư̆ ñu hiăp ta ƀuh ling lang yơh, ñu lĕ tơlơi mă thom. Ƀu hmâo tơlơi dưi lơ̆m ôh ñu lĕ. Yua dah tơlơi krŭ mă thŭn 21 đôč. Laih dơ̆ng ñu đuaĭ ta ƀuh laih, tui ñu đuaĭ anai yua kơ hơdră mă thom trôn anai. Hơdră mă thom, rơnŭk mă mơ̆ng, mă thom pă ñu biă, biă mơ̆ng Y Bham ñu laih. Pơ sem gru lĕ, sem gru kơ mơ̆n mơ̆ng đưm ƀơi. Pơ anai lĕ ƀu djơ̆ dah sem gru dih, sem gru anai, sem gru phrâo anai dơ̆ng. Anŭn kâo kiăng tơña ih biă hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai dêh, tui ih ƀuh hơdră tơlơi ră ruai ayŏng adơi ta anai. Kâo ƀuh kơ anai jing tơlơi anŭn dưi ƀu dưi anŭn tơlơi yăm ta pô lĕ. Tơlơi dưi, tơlơi anai dưi anai dih, čăm anai čăm dih. Lĕ anai dưi, lĕ anai, lĕ ung anai, lĕ ung A ung B. Jing ƀu djơ̆ tơ̆ng ta. Tơlơi dưi, tơlơi dưi anai yua ta pô. Mă bruă, tơlơi wơ̆t hăng, tơlơi ta gum gŏp. Mă tơlơi dưi. Djơ̆ lĕ anai. Anai mă tơlơi dưi hlâo dih. Dih mă tơlơi dưi anai. Ta glŏm kâo anai rai, ră tơlơi ta pơdjik, pơčăm, pơƀuah rai ta. Ƀu djơ̆ anŭn tơ anŭn. Anŭn yơh. Tơlơi ƀu lĕ ayŏng adơi ta, tơlơi ră, tơlơi ayŏng đăm, ayŏng hĭt anŭn. Mă tơ̆n. Ră glĕn, tơlơi djik anai, djik dih. Hiăp čăm lĕ anai, hiăp čăm lĕ dih. Tơlơi lăng hiăp ta kơ anai, tơlơi ayŏng mă tơ̆n. Hiăp, tơlơi ană ta hiăp mơ̆n. Ayŏng adơi djă blah nao, tơlơi ƀu thâo đŭt ôh, tơlơi. Ih thâo, thâo ih, tơlơi ayŏng adơi ta wơ̆t, ayŏng adơi ta ñu gah. Hiăp, tơlơi năng ta ƀlŏn. Ƀu thâo hil hơget, tơlơi ră ruai, tơlơi hơget ƀlŏn. Tơlơi ngă, kah tơlơi anŭn, djik glŏm kâo anai rai, hiăp čăm anai, khua anai hiăp čăm pô dih anŭn. Ƀu jing, ƀu hiam ôh. Ayŏng ah, anŭn kâo mĭn. Kâo čang abih bang, ană Jrai ƀai ta, ană dŏ pơ anai dŏ pơ dih. Ta đoàn kết anai rai ngă, ta lĕ, tơpul tơ, tơpul tơ. Tơpul, jing ta ngă tơpul. Ră ta lĕ anai grup ih, grup anai, grup dih. Ta năm čăm anai rai, pul anai djơ̆, pul djơ̆, ta lĕ. Tơpul anai gŭ đĭ wĕ. Pơpŭ Ơi Adai mơ̆n, tơpul anŭn gŭ đĭ pơpŭ Ơi Adai mơ̆n. Dŏ thi đua anai rai, pơpŭ anai Ơi Adai thi đua anai. Tơpul pă čar lu. Tơpul anŭn jing ta lĕ. Ñu đĭ čar yơh, đĭ čar kơnang yơh. Tơpul pă đĭ čar, ta mơak yơh ƀôn sang đĭ čar, thâo đĭ čar yơh anŭn. Djơ̆ lĕ anŭn, ta lĕ anŭn. Pơ mơ̆ng jăm anai kơ ta tơpul anai djơ̆ anai, tơpul anai djơ̆ anai. Anŭn djơ̆, djơ̆ anai, khua anai djơ̆, khua anai djơ̆ anai. Anŏ djơ̆, ƀu djơ̆ anai dêh anŭn. Ta hmâo tơlơi dưi, hmâo dưi yơh. Mă tơpul anŭn ƀu dưi reh, tơpul anai. Anŭn yơh. Mă ih hmâo tơlơi dưi, ta ih dưi reh lĕ kâo. Jrai ta soh. Jrai ta. Anŏ ta lĕ hiăp, kah ta lĕ pơčăng ta, kâo tơpul, kâo tơpul, kâo tang tơdơi, kâo ngă khua, kâo čang lĕ ih. Anŭn ngă hiăp, hiăp. Hiăp ƀu djơ̆, ta lĕ hiăp, ta lĕ ƀu kơčăng, ta lĕ ta ană Jrai soh. Nar tơ, đe tơ, ƀuăn tơ, hơget tơ, mơ̆ng Tây Nguyên ta. Ta lĕ, ta pran hăng jua. Ta lĕ pap brơi kơ, hiăp anŭn, ta lĕ ta pap brơi yơh. Kah ta lĕ ñu kah anai, Yuan ta pơ, ƀâo, Yuan ta anai kơ, yua, ta pap brơi yơh. Yua, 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 yua. Anai, ră ta lĕ kâo đĭ Facebook anai, kâo ang hil pơ mai yơh, kâo. Hil hil kơ mĭn lĕ. Anŭn yơh. Ră ta lĕ anai hil mơ̆ng sang truh pơ anai. Hil yua kơ ta lĕ mă bruă, ta lĕ ană ƀôn sang. Anai kâo khĭn đĭ Facebook kơ ta, ta năng, yua ta lĕ anai kâo rai ngui sang ih. Sui ƀing ih rai sui thŭn yơh. Ta lĕ ƀuh sang rup anai, ƀuh rup anai, ngă, ta lĕ ră glai, yua ta lĕ kâo hil bơsŭk mơ̆n. Anai kâo lĕ. Brơi rai dih anai, ayŏng lŏn ta hiăp anŭn. Jing ta bŏk anai rai, ta ña tăng kơ, ră ta lĕ ñu hil tŭm kâo, hil tŭm ră ta lĕ anai. Tui anai ƀu gĭt ôh, ñu djơ̆ tui ñu, tui ană anai anăm lĕ djơ̆ mơ̆ tui anăm lĕ anŭn. Tui A tơ, tui B tơ. Dêga ta soh. Jrai ta soh. Anŭn. nuč uč tơdơi ƀuh hĭ anŏ anŭn. Pơ lĕ gah met mơčăm kơ hmâo tơlơi dưi. Ada jeo ta mơ̆n. Dưi ta nao kơ ñu kơ yơh. Met Duen hmâo tơlơi dưi anŭn ta nao met Duen yơh. Mă tui anŭn ta lĕ mơkên kên yang tŏ ư ñu. Pơ lĕ gah pơpŭ anŭn čư̆ dan, lĕ ta dưi mơ̆n lĕ, ta soh či. Ta kơ glŏm anŭn ta. Ta rai pơ anai yang ngă sat ta soh. Ƀing bơ̆n hmâo ngă sat ôh, ñu rai đuaĭ glaĭ yơh. Ñu rai pơpŭ wa. Ñu glaĭ, glaĭ tŏ. Ñu hmâo prăk. Glaĭ tơngia ta ñu. Rai ngă. Ta glaĭ mơ̆ng kăn kŏn. Ƀu hơdip ta yơh, mă ih mă kâo yơh dêh. Kơnơ̆ng pia anai krư̆ pơ lĕ. Čơ kâo ñu sem anŭn dŏ nanao, tơ ñu anăn kâo. Tơ hŭp kâo, tơ ba anŭn pơ plei anai, tơ dih ngă anăp kâo, anăn kâo glaĭ. Kơ tơlơi ƀu dŏ. Pia mơ̆ng gŏ yơh hlâo. Mơ̆ng gŏ hlâo tŭ yă. Anŭn yơh, tơlơi yơh lŏn anŭn pap, tơlơi yơh dêh ta pap ñu tơ ñu. Anai hmâo mơ̆n anai kơ tơlơi, kâo pah pah ƀiă pap ñu, kơ tơlơi yơh dêh tơña rai. Tui kâo hmư̆, rai, thâo wia mơčăm dih kơ brơi ñu pơhiăp anŭn. Kiăng kâo ña hĭ kâo kơ lĕ hmâo ôh lah, anŭn jing hiăp anŭn, wia mơčăm ñu dŏ pơ dih, ƀu hmâo ôh ñu lĕ ih hiăp kơ kâo tơ anai, ƀu ƀă ôh lĕ. Hmâo lĕ, tơlơi anŭn, ră tơlơi ñu ĕnh anŭn ñu ƀu ôh lĕ. Tơdah wia mơčăm kơ mơ̆n trŭn anŭn ƀu djai hă, ană ƀôn sang. Mơčăm kơ mơ̆n lĕ. Pơkah kơ kiăng pơhil kơp kơ ih. Čang kơ mơ̆ tui ñu čang kơ yua ngă anai brơi anai, ung anai čang kơ čăm ung dih, brơi. Met mơčăm hmâo lĕ lin anŭn. Ñu hĭ ngă ƀu bŭk sŭk ñu pô anŭn. Tơlơi, tơlơi anŭn. Kâo lĕ kơ tơlơi ta klâo hŏk mơ̆ tui anŭn, anŭn, anŭn klâo hŏk, bruă anŭn, jing, leh ƀing jing, kiăng bruă kah. Ta jing tơlơi anŭn, anŭn ta klâo hŏk, tơlơi ta anŭn mơ̆ tui. Jing lĕ ƀing kah, ƀing ngă lĕ jing lĕ hil rơ̆t, kơ ñu hil rơ̆t, lĕ jing yua tơlơi ta kơ đĭ. Kiăng pơyŭ đĭ ƀôn sang. Đĭ čar tơpul ta, ƀôn sang ta mơak mơ̆n. Yŏng dêh ta mơak mơ̆n. Kơ tơlơi anŭn ƀuh dih glŏm dih, ƀuh dih glŏm anai. Ră ta ră ngă sat đưm anai tŏ čeng glŏm brơi kơ ta yơh. Čeng mă lu, čeng mơak, čeng mă anŭn, hơr mơ̆ ta. Anŭn yơh. Ôkê, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang ih mơ̆ laih tơ ayŏng tơ kơmơi tơlơi hĭ tlê anŭn lĕ ƀu djơ̆ hyu ƀuah tơpul anai, ƀu djơ̆ tơpul dih ôh. Yua dah abih bang ană ƀôn sang Dêga ta rŏh tah čô Yuan đôč. Dah tơpul ană čư̆, ană Dêga ta mơ̆n. Tơpul Ih Duen Ƀuôn Dap, Dêga ta mơ̆n. Leh tơpul kơ tơlơi Nê Rong, mơ̆ tuă deh, ană Dêga ta mơ̆n. Samơ̆ tơlơi krŭ kơ phara, tơpul ngă lian, nao sang hră. Đa lian ngŏ, đa lian yŭ. Abih bang kơ nao kiăng nao sang hră yơh lah. Anŭn yơh ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ƀôn lan, plơi pla. Kơmơi ră tlê dŏ ayŏng adơi kơmơi anai lĕ anŭn kâo hơi. Pap ñe. Kâo hơi hiăp mơ̆ ƀing tơpul ayŏng adơi ta gah tơpul wa mơčăm. Tui lĕ siu luar gơ̆. Lu ayŏng wa pô pơkŏn gơ̆ khŏp ta pơkŏn ta hiăp ta mơ̆n. Tơña kơ ruă hiư̆m pă lĕ bruă, bruă kơ ruă anai hăng tơlơi đaŏ pơdah mơ̆n, hăng tơlơi đaŏ. Leh anŭn nao gah kơ tơpul ñu anŭn hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo anŭn. Kơ anŭn pơdah biă mơ̆n, wơ̆t kơ tơlơi đaŏ, wơ̆t kơ ngă sat ană ƀôn sang ta, wơ̆t rup anăn kơ pơdah dih lah. Hmâo biă mơ̆n. Samơ̆ anai kâo hmư̆ dơ̆ng hlôn tăm lĕ, siu hlôn lĕ tăm hŏ arăng lĕ dah, jing ayŏng adơi ta mơ̆n anai. Siu hlôn. Rơwe tăm ngă, tăm ruă rơwe ta ñik pô ti, tăm lĕ đe ƀlŏr. Đe plư anŭn jing ta ƀuh mơ̆ tleh mơ̆. Jing cộng sản lĕ ñu ƀuh kơ tơlơi ta pơhiăp ñu hŏk anai. Ñu ƀu kiăng rơngiă prăk, ƀu luč pơphao ñu ôh. Ƀu rơngiă hrơi ñu jing. Kơnơ̆ng ta pơkĕ dăng pô. Anh Duen hmư̆ dăng hiư̆m pă tơpul khă đe, hmư̆. Hmư̆ ƀuh črê lah, pô anai lah, ñu ñi kơ mơi lah. Leh dăng črê dăng hmư̆ dăng. Črê dăng hmư̆ dăng mơčăm dăng kơ ƀing Duen dăng, tơpul ơi Duen dăng, tơpul ơi Mơtuôt, tơpul ană čư̆ dăng hmư̆ dăng. Ƀu djơ̆ anai hiăp dăng kiăng mơ̆n khĭt. Duen hil hĭ mơčăm, mơčăm hil kơ Duen kơ mơgă kơ kŏp kơ. Kơ dah kơ sem tlang. Djơ̆ lĕ met mơčăm anai kơ tơl. Ñu ngă mơčô, mơčô ñu ngă. Tơ ñu mơčăm čai kơ ñu. Mơčăm hĭ đen. Ngă anŭn djơ̆ dah. Tơlơi anŭn hil bah bah anŭn. Tăm ngă ta anŭn yơh, mă dŏn pă, pă ñe ayŏng adơi ta đe. Adơi Jrai ta. Mă ngă anŭn kơ ñu met, mơčăm kơ ñu, tơlơi mă ngă mơ̆n. Tơlơi ñi kơ mơ̆ wa. Ñi kơ mơ̆n, ngă kơ mơ̆n, yang hil kơ mơ̆n, ngă anŭn. Met mơčăm mă tŏ brơi anŭn, ih ngă mă ih pô mơ̆ tui anŭn, lĕ mă ih pô mơ̆ tui. Lĕ hơjăm anŭn. Hơjăm anŭn gơ̆, anŭn đe, anŭn gơ̆. Yua, tơlơi rĭm gơ̆ ih dah, ih mơ̆ tui ngă hil ta, mơ̆ tui mă Yuan, mă Gre, Gre, mơ̆ mơ̆n nao hil. Mơ̆ mơ̆n nao sat mơ̆n nao hil. Mă Yuan anai, mă đe ñu kai mơ̆n. Ñu kơ lĕ ƀing đe anŭn ƀu djơ̆ ôh anŭn. Gơ̆ anŭn tơlơi anŭn Gre sa. Thâo gơ̆ mơñah, mă ta mơ̆ng đưm đe. Mă gơ̆ mơñah ta mơñah tơlơi anŭn, anŭn mơñah anŭn. Rơ̆ng nuih mơ̆n. Anŭn djơ̆ hĭ rơ̆ng nuih mơ̆n. Anŭn yơh. Rĭm gơ̆ anŭn mă ta kai mơ̆n anŭn. Anŭn ngă ta kơ gơ̆. Yơh, yơh. Kŭm nŏm, nŏm klĕ bĕ. Đe tơ, nar tơ, tơlơi, gah tơlơi dŭm. Gre ta, ta năm tơ dân tộc ta Tây Nguyên ta, anŭn ta lĕ, ƀă pô, anŭn ta lĕ khăp kơ čar hơget anŭn, phải gum gŏp ta. Gum gŏp. Anăm hiăp djik ta, anai djik ta dih, anŭn yơh, kâo pơtă ayŏng adơi ta, ayŏng anai mơ̆ tơ̆n. Yơh, yơh, bơni ih lu, ih hmư̆ laih, ayŏng Siu Hlun tơlơi ră glai tơ ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ, ƀu djơ̆ mơi ƀuah ih. Ră ruai kiăng hmâo tơlơi pơlir dang ta pô anăm lĕ luh kơ ƀing kơdŏng đảng cộng sản plư kơ ta ôh. Yua dah ră anai ta ƀuh lu mơnuih kơ tơlơi plư pơčŭt dang ta pô. Samơ̆ tơlơi pơčŭt ta lĕ ta anăm lăng ôh kơ tơlơi ñu pơčŭt. Brơi ta lăng kơ bruă ñu ngă. Tơpul dih dah tơpul lu, tơpul ƀiă tui kâo hmư̆ pơhiăp ră ruai lĕ đa lĕ sang wa mơčăm ră brơi đôč. Tơpul duen lĕ blơi sang, hrŏ prăk. Čua ta abih bang ta hơdip lăm ƀu hmâo pô hlơi ôh brơi ta đôč lah. Ta hơdip lăm ih mă bruă kah. Hmâo huă ƀơ̆ng Yuan pia không làm mà đời không ăn, djơ̆ ôh. Abih bang, ƀơi anih ih anai khŏm mă đôč. Dŏ ih anai arăng brơi đôč anŭn, dŏ ta mơ̆n jơ̆ng jai đôč. Dŏ ta thâo dŏ sang Thái anai. Thái ñu khăp pap ta iâu ñu, iâu ta ană, ƀôdah ngă amĭ ama anai. Ñu brơi ih thŭn, 2 thŭn ñu brơi ih dŏ. Kơ ih dŏ rơkiao anai ñu pă, ih brơi prăk lah. Tơlơi anŭn kâo ră ruai ayŏng adơi wơ̆t wa, ta anăm čruk čơlen ôh, ta arăng brơi, ta arăng brơi jang čê đôč, ƀu djơ̆ arăng brơi ta ƀu mă ôh. Wơ̆t mơčăm kơ anai hăng tơlơi đaŏ. Tui kâo ruai anŭn, Hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo anŭn, tơlơi đaŏ kơ dih. Djăp tơlơi đaŏ tơdah ih ƀuh mơ̆ kâo đăng đĭ rup. Gah tơpul Yuan anai, ƀing đaŏ Phật, Phật giáo Hòa Hảo anai, Cao Đài anai. Lu tơlơi đaŏ nao sa mơ̆n, wơ̆t mơčăm kơ nao mơ̆n, ñu hiệu ñu sĭt anai. Hiệu ñu jing yang tơm kơ hmâo sel, jing gah tring lŏn čar Đêga ta lĕ. Jing wa mơčăm anai lĕ ñu găn arăng tơjuă, hơdră mơ̆ng wơ̆t mơthâo mơ̆ brơi kơ ih. Ur krao thŭn, ur krao thŭn 2001 ñu mơthưr pơ anih lŏn čar Đêga ta dih. Mơ̆ng wơ̆t mơthâo mơ̆n. Samơ̆ đa lĕ wơ̆t mơthâo kơ ƀu djơ̆ tah. Pơ wơ̆t mơčăm mơ̆ng pă jơlan ñu đuaĭ truh pơ Kur. Mơ̆ng pă lĕ yua hlơi anăn hlơi lĕ, anăn truh pơ Mi lĕ. Anŭn ta ƀuh dleh wơ̆t. Pơ wơ̆t mơthâo mơ̆ng pă ñu kơbiă anŭn ta ñu hmâo tơlơi krŭ anai. Mơ̆ ih ƀăm ñu lĕ. Pơ anai ta pơhiăp kơ anŭn lĕ mă tŭ wơ̆t mơčăm anai yơh ơi khua. Sem gru anai ƀu djơ̆ sem gru dih kah djơ̆. Sem gru lĕ ƀu hmâo soh ôh. Sem gru anai mĕt wa yang ƀôn sang ah. Sem gru tui đảng cộng sản hmâo mơ̆. Sem gru mŭt mơ̆ lĕ. Sem gru ană ƀôn sang anai. Sem gru ling han anai. Sem gru sang hră. Hmâo lu. Tui dŏ Thái mơsĕ mơ̆n. Pơ nước Mỹ mơsĕ mơ̆n. Sem gru, sem gru quốc gia ñu hmâo mơ̆. Sem gru tiểu bang ñu hmâo mơ̆. Sem gru ñu iâu anŭn, sang hră ñu hmâo mơ̆. Nước Mỹ ñu hmâo anŭn. Ta kơ mơsĕ mơ̆n. Sem gru ling kơhan, ơi yă đưm đă hlâo tui ta ƀuh lĕ. Ta ƀuh lĕ, tui sem gru kơ tơlơi kŏ rơman anai. Sem gru arăng djai đưm hŏ. Ƀu djơ̆ tơlơi tui, ƀu djơ̆ ta thâo, tơlơi sem gru anŭn Prăng arăng đưm dih. Tơlơi djai brŭ anŭn, tơlơi mơ̆ng đưm đă hlâo ơi yă đưm dih. Ƀu sem gru kiao pơkăl gơ̆t, sem gru kiao pơkăl lĕ kơ hơdră wơ̆t mơthâo ngă lĕ kơ mơ̆ rô yuat pia khẩu hiệu. Sang jơnum mĕt. Anŭn ƀu hmâo soh mĕt wa. Kơ tơlơi anŭn kơ djơ̆ sel. Anŭn ta anăm mă ta ôh tơlơi pơhiăp ôh sem gru anai ƀu krŭ lah sem gru krŭ hmâo. Ñu pha pơtrĕč, ñu pha ra pơra. Anŭn brơi rĭm čô ană ƀôn sang Đêga ta brơi tui kơsem lăng. Tơlơi pơhiăp lĕ bruă mă hăng tơlơi. Anŭn ta dŏ tơlơi phiăn čar Mi. Yua kơ čar Mi ñu hmâo tiểu bang lĕ ñu hmâo sem gru mơ̆n. Sem gru tiểu bang kơ, ƀu djơ̆ sem gru lŏn čar yơh. Sem gru tiểu bang kơ, tui sang kơ anai hmâo tui ñu khẩu hiệu logo anai. Ñu hmâo logo kơ sang kơ, hmâo logo kơ, sŏ sang kơ. Tui anŭn. Ta anăm mĭn ôh abih bang hơpŏk đĭ lah gru ta anăm ƀu djơ̆ ôh. Abih bang lu lah gru lah mĕt wa. Anŭn mông anai bơni abih bang mĕt wa, mơi čih mông, lăm čih mông laih tơ ayŏng adơi kơ mơi tơlơi biă. Mơ̆ng mơnit mông tơ mơi mơđung, tơlơi tơlơi brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Thâo pơñen. Ta anăm hơtuh ñik pô anai, ñik pô adih ôh. Anŭn tơlơi ta ñik ta anŭn lĕ, yang sat ñu plư Yuan pia ñu lợi dụng anai yơh. Yang sat lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo thâo krăn Ơi Adai, ƀing ñu tăm yơh pơčŭt tơ̆ng pô ta. Bơni ƀôn sang hŏ khăp yơh. Bơni, bơni lu ƀôn sang.